أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه أليم. إن إبراهيم لأواه أليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت، وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم، ثم تاب عليهم، إنه بهم رؤوف رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgd fãa gilli bee ne Wẽnnaam sẽn yaa bõn-naandsã naanda, sẽn yaa bõn-naandsã gʋʋnda. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngde, d kota Wẽnnaam kãnegde, d kota Wẽnnaam pa-sõngo dĩinã pʋga. Wẽnnaam sẽn kãneg ned nina yẽesb la kãnegda wẽnna kãnnedo. Wẽnd sẽn menes ned nina me yẽsb la menemda wẽnna zãagd ne menengo. Yẽnda loogr poore d maanda kaset n tabende ned sũ-yã la d zelma soab ka be sẽn tũud ne hakɩɩk n tɩ d ka be rala Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla a yembde lagm n tagsd ka be na pa tar paga, pa tar biiga, b tar nong sõm taaga, b tar yɩɩsb taage. Yẽnda loogr poore le maanda kaseto tɩ d zu-soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yemma, la leb n yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma. D kot Wẽnnaam tõna pʋʋsa n tɩlga a ne a zak rãmb la a sahabse la a ned wã neda sẽn na n pɔg ne malgre ka la na n tʋg n tõke dĩinã rodb daare wa fãa gil loogd poore tɩ pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem kot tɩlgre la yelsgo la albarka kõ taaba. Wẽnna tɩlgdo, wẽnna yʋlsdo, wẽnna maanr fãa yɩla barka. Yelle woto yaa Wẽnnaam segl sõngo. Soab ning sẽn lomse tɩ kõd rũndã zaabra sẽn yaa tẽne n zemsde ne muharrama rasem 115, nabiyaamã hijra yʋʋm 249. N zemsd ne zɩɩ rasem 49, yʋʋm 394. Dẽn yaa wotone n daar zaabdẽ la Wẽnnaam maan segl sõng n kõdɔ n le paam taaba Masjid Muhammad ibn Salih ibn Usaymin rahimahullahu taala wa gafara lah, d na n le sõs ne taaba ne Wẽnnaam gaf-wagl sẽn yaa alqur'ana tafsiri. D võosd Wẽnnaam t'a yɩlgr ãni rãmb n kõdɔ, d võosd Wẽnnaam t'a yɩlgr noyã n kõdɔ, d võosd Wẽnnaam t'a paasd kãnegre, la d võosd Wẽnnaam segl sõngo tʋʋm-sõmsã fãa yel pʋga. Relle wã fãa loogr poorẽ, d sõsga ket n yaga ne Surat Tauba. Rabi-poe ne d sõsa ne taaba tɩ wã yɛls ayar 111 zẽe n yikd rũndã ayar 114. Wẽnnaam koɛɛg sẽn yeele: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Rel ayat kãngã yaa wa sokd n sokde yaa allamba la mumin dãmb ninsã b sẽn noog b sũuri ne aljanna kõ el lekr waame n na n vẽneg nin-bãmb dãmba la b sɩfa sẽn yaa to el tɩ Wẽnnaam yetɩ attaibun, yaa tuubdba min kulli dhunub, yɩ zũnub rãmba fãa gilli, attarikuna lilfawahish, la b leb n yaa basdba ne tʋʋm-beed buudã fãa yelle. Relle attauba a maana arruju, yaa lebgre, yaa ãdem-biis sẽn na n dɩk sore n da yaa wẽnga tɩ Wẽnnaam kãnega t'a bãng so-sõnga n lebg n bas wẽngã tʋʋmbo n dɩk tʋʋm-sõngã sore. Tuubg maana la woto el yem bãmba wa yaa tuubdba yɩ zũnub rãmba fãa gilli, a zũnub bɛda la a zũnub maando, b le yaa basdba ne tʋʋm-beedo buudã fãa gilli. Al-abidun, leb n yaa wẽn-tũudba sẽn tũud Wẽnnaamã yentã n yembd Wẽnde n zãagd b mengã ne lagm n taare la keflem la zɩɩlem. El al-abiduna a maana alladina abadu llaha wahda, yaa neb ninsã sẽn tũ Wẽnde yẽ yentã, b pa lagma ne bõn-zĩngã to, b pa lagma ne tẽn-kuga, b pa lagma ne robse, b pa lagma ne paga, b pa lagma ne biiga, b yemma Wẽnnaam yembrem hakɩɩka. El bãmba la wẽ al-abidun. Fo leb n tõe n yãka a maana alqaimuna bi ibadatillahi subhanahu wa ta'ala, yaa yɛsdba ne Wẽnnaam tũudmã. El bãmba la al-abidun. Alhamiduna, leb n yaa wẽn pẽgdba fi kulli halin, alhaal fãa gilli b pẽgda Wẽnnaam sũ-noog wãkato, b pẽgda Wẽnnaam toog wakato, b pẽgda Wẽnnaam yol-yol wãnkato, b pẽgda Wẽnnaam keelem wakato. Yel bãmba yaa wẽn pẽgdba n pẽgd Wẽnnaam ne alhaal lam fãa gilli, bãmba la alhamidun. Yaool tɩ asaihuna. Asaihuna ay asairuna leb n yaa kẽn-kẽndba fi l ardi tẽn-gãngã pʋga fi talabi l ilmi bãngr baoobo pʋgẽ wal jihad la jihadi wa gayrihima la zĩng sẽn ka b yiiba bãmb kẽndame tẽn-gãngã pʋgẽ ne bãngd baoobo bãngd sẽn bee zĩig fãa b kẽndame bãngrã baoob yĩnga la nidgd pãnga Wẽnnaam dĩinã yĩnga bãmb bala asaihun bõe le asiyaha a mufrada la boto tafsɩɩda bãngdba kõ la maana a yiibu a rẽed n maana la d sẽn togs tɩ yãmb wʋma asafar ya sotogre tẽn-gãngã pʋga bãngd baoobo la jihadi la zĩng sẽn pa rella a maana a yiib n soaba asiyaha b yãka a maana asiyam ne nu-loeere tɩ rɩ tikri yaa Wẽnnaam sẽn sɩfe nabiyaamã pagba sallallahu alayhi wa sallam. Wẽnnaam yetɩ saihatin saihatin amana saimatin. Imam Ibn Kasir yãka a maana tɩ b yaa no-loatba bõe le kaame mosã tõe n yãka a maana asaihuna yaa no-loatba fo leb n tõe n yãka asaihuna tɩ yaa kẽn-kẽndba tẽn-gãngã pʋga n baood bãngre la b nidgd pãnga ne Wẽnnaam tũudo la maana a yiibã mosã bʋg n pẽneseda yelle Sheikh Abdurahman ibn Nasir Sɛɛde yẽ yãkame asafar fi alqurbat yaa so-togre ne bũmb pẽlgd buudã fãa yilli sẽn na n pẽlg yambã ne Wẽnde rel bãngd baoobo a pẽlgda yamba ne Wẽnde jihadi a pẽlgda yamba ne Wẽnde tɩ maana kãngã wã yẽ la maana sẽn pẽ ne sẽnd wala sawab asaihuna yaool tɩ wãna arraki'una assajiduna amana almuksiruna min assalat leb n yaa wʋsgdba n yɩ sẽn yɩnd wala pʋʋsgo la nina sẽn tigsi ruku maanego a ne sujud maanego bade pʋʋsgo yel bãmba yaa zeng raato pʋʋsgã pʋgẽ ruku a yaa rukuni sujud me yaa bõe a yaa rukuni relle arraki'una assajiduna amana almuksiruna wʋsgdba min assalati n yɩ sẽen wala pʋʋsgɔ almustamila pʋʋsg nina sẽn tigsi arruku wasujud ruku maanego la sujud maanego rella maana la arraki'una sajidun b pa tek ne woto ye b le tara sifa to yaasa alamiruna bilmarufi wannahuna anil munkar b yaa sagl neba ne malgr buudã fãa gilli alamiruna b yaa sagl neba bilmarufi ne malgr buudã fãa gilli b saglda ne pʋʋsgɔ la no-loeere la zaka la hegeendo la wẽn-yemmogo la zãag n bas lagm n taabe wannahuna la b leb n yaa gɩdgdba anil munkar yɩ sẽn kɩse sẽn kɩsame zurã wʋgo la lagm n taabe la wẽn-kɩɩsgo la tʋʋm-beedo la zɩɩlmã yɛla yẽ fãa keeda munkara pʋga b gɩdgda tʋʋm bãmba yel alamiruna bilmaruf b yaa sagn neba ne malgda. Manegda ka ne zuura wo pipi yaa wẽn التوحيد. Yaa wẽn yem moga d wẽn yem moga yelle yẽ be taoor ye tɩ sẽn kell fãa yaool n pɔgda pʋʋsgɔ no-loeere t'a zaka t'a hijimdu t'a rogem tõkre wã fãa tʋʋm wʋda tawhiida poore bade tawhid sã n kae tʋʋm ninsã sẽn sõdga baa yen tã sẽn na n tall yõod ka be. والناهون عن المنكر la b leb n yaa gɩdgdba n yi sẽn wala sẽn kisa mosã yẽ me zuura wula bõe الشرك lagma taabe tɩ sẽn kella yaool n tʋʋmde lagm n taara poore bade zunuuba la wẽn-kɩɩsg ka be t'a bellem leb n tʋg n ta lagm n taare yel lagm n taare yel-beeda fãa yilli mala yẽnda tɩ sẽn kella mosã yaa koabba bõe le b gɩdgdame n yi yel-kãnga tẽngã me le sɩf sẽn welge ne Wẽnnaam nabiyaamã عليه الصلاة والسلام poorẽ dãmba كنتم خير أمة أخرجت للناس. كنتم yãmb yeeme d pa sẽn na n yɩ yeeme zoe loogame zãma kãng zoe loogame kɔa pa zãma me sẽn na n wa rũnnã pa zãma sẽn na n wa beoe. كنتم خير أمة yãmb yɩɩme zãma sẽn yɩɩd neere أخرجت للناس b sẽn yiisi nebã yĩnga n lislaamã a yaa bilg n ta sõng zĩiga ne zẽngã sẽn pa lislaamã zẽng sẽn pa lislaamã sõm n gesa lislaamã n malga vʋɩ a sõm n gesa lislaamã n malga zak vʋɩm a sõm n gesa lislaamã n malga a vʋɩmã yĩnga el yẽnda la bõe قدوة yẽnda la bilg n ta sõngo كنتم خير أمة أخرجت للناس yãmb tʋʋm yaa bõe تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله yãmb sagenda ne manegre la y gɩdgd n yɩt sẽn kisi la y leb n kõt sɩda ne Wẽnde sɩf kãngã sã n wa yi wẽn tɩ n tʋʋmã poorẽ dãmbã pʋgẽ daare b khayriya wa saa maana b yaa zãma sẽn yɩɩd yẽeda yẽ loeeme kɔa bad yẽ wã la yɩllmã yẽgd kɔa yẽ sã n wa ka be mosã tɩ ned ka be sẽn na n sagd ne manegre ned ka be sẽn na n gɩdg ne sẽn kisi a wãnkat kãng mosã zãma wã sãama. إذن والناهون عن المنكر لو نتوانا والحافظون لحدود الله لو هدبة اللي أبيا زمان سيغون هدبة نوين نام ترسا أبون هدا وين نام ترسا ني ني مي حلالي يسين ولا حرام n mi bũmb ne Wẽnnaam sẽn halle n yɩ bũmb ne Wẽnnaam sẽn harame l gũusda tʋd bãmba n pa kẽegde Wẽnnaam tʋlsa ye b pa togd n kẽ harama pʋga ne yõod yam leoe b yɛsa Wẽnnaam sẽn yɛls b zĩig nina wã yẽla والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين la nooge mumin dãmba sũuri وبشر المؤمنين amana kõb kibare sẽn yaa sũ-noogre kibare la b sẽn noog b sũurã ne bũmb nina wã pa pʋde وبشر المؤمنين la noog mumin dãmbã sũure n yɩ bõe b sẽn pa pʋde bũmb mosã yaa sẽn na yɩl n tɩ gubge yell wa yell fãa gilli sẽn palmde limaangã zugu yell wa yell sẽn palmde limaangã zugu bʋ sẽn noog b sũure ne sẽn ne wala paango sẽn gubge dũni a ne laasra fãa y lebga dũni wã a ne laasra fãa gilli maana neb ninsã b sẽn gom kaane wã ned wa neda. Sẽn wa n tog n sɩfa a menga ne sɩf rãmb ninsã b sẽn togs ka wa, a soab nooga sũuri ne Wẽnnaam yolsgo. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. Ya bãmba rãmbã sẽn sɩfe b mense ne sɩf bãmba wa la be tɩ b noog b rãmba sũuri ne zu-noog sẽn pidi dũni kaane a ne laasre Wẽnnaam nengẽ. Rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna: ما كان للنبي، أي ما يليق للنبي. Pa sõmbe ne Wẽnnaam nabiyaame. ما يحسن للنبي, pa needme ne Wẽnnaam nabiyaamã ye. ما كان للنبي للنهي, ya gɩdgre. Wẽnnaam gɩdga a nabiyaamã Muhammad صلى الله عليه وسلم. ما كان للنبي والذين آمنوا, la neb ninsã sẽn kõ sɩda n lagma wã, bãmb me pa sõm neba, a pa neere neba ne bõe, أن يستغفروا, tɩ b bao yaafa kosgo, tɩ b bao yaafa kosgo, للمشركين, ne lagm n taala rãmba, ولو كانوا, ba tɩ b sã n yɩɩme, أولي قربى, rog pẽtba, yaa fo ba, yaa fo ma, yaa f kẽema, yaa f bi-raoka la kii ne lagm n taale. A kiime n pa lislaame, pa sõm ne fo, pa segd ne fo, tɩ f bao yaafa n kõ ye. Ayɛd kãngã sigame tɩ bãngdbã kõ vẽenem toor-toore ne sabab nuzoola, sabab ning sẽn kɩt tɩ ayɛd kãngã sigi Wẽnnaam nabiyaamã صلى الله عليه وسلم. Hadis wa yeme Buhari pʋgẽ la Muslim pʋgẽ, tɩ hadisã deeg n yɩ Musayyib ben Hazan nengẽ. A wilgame tɩ kũumã sẽn wa n ta Abi Talib, a kũumã sẽn wa n wa Abi Talib, Wẽnnaam nabiyaamã صلى الله عليه وسلم wa n kẽela b nengẽ, mik t'a Abu Jahal n zĩnã ne Abdullah bin Abi Umayya, tɩ Wẽnnaam nabiyaam sa sallam t'a n yalsa zug n yeela yaa: "Yaa am, yaa foom m saam-biiba, قل لا إله إلا الله." Yeel gom-bil kãnga, كلمة, ya gomde, أحاج لك بها عند الله, mam sẽn na n maan tak n taade ne a ne fo Wẽnnaam taoor alkiyoom daare. Abi Talib gesa Abu Jahal la gese Abdullah bin Abi Umayya, la b yeela yaa: "أترغب عن ملة عبد المطلب؟ Fo na n tõdga Abdulmutalib dĩinã, yaab rãmb dĩinã?" Tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yeelem na gomda t'a le ges bãmba tɩ b yeela: "أترغب عن ملة عبد المطلب؟ F na n basa Abdulmutalib dĩinã?" Yaoolem la yetɩ: "على ملة عبد المطلب." A kii ne rẽnda, yẽ kiidame Abdulmutalib dĩinã zugu. Rel a kiime ne lagm n taale, a kiime t'a pa lislaame. Tɩ Wẽnnaam nabiyaamã صلى الله عليه وسلم yeela: "لأستغفرن لك ما لم أنه عنه." Wallahi, m na n kosa yaafa sẽn yĩnga tãn tɩ b sãn pa gɩdg maam. B sã n pa gɩdg maam wãnkat kãnga la Wẽnnaam sik ayat kãnga: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. Ayra wa woto n gɩdg Wẽnnaam nabiyaamã bõe yĩnga: من بعد ما تبين لكم, sẽn vẽneg b ning n poore, sẽn vẽneg nebã poore, أنهم أصحاب الجحيم, tɩ b yaa jahim rãmba. Ba ned wã ned sẽn ki t'a yaa lagm n tar soaba, aljãn yaa haram ne, a yaa bugum biiga. Relle Abu Talib y fãa nuumi yalsg nina sẽn yals ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, a yɩ lalga ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam n gɩde Quraish n yi Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Quraish ratame n maan Wẽnnaam nabiyaam yelle la b yaisda Abi Talib, a pa sakde bde yaa yao biiga. Abu Talib ne Abdullah sẽn yaa Wẽnnaam nabiyaamã baroka, b yaa maa ye baa yemma ye, yaa Fatima koamba. Wã n kɩ tɩ Abdulmutalib sẽn wa n na n yɩ dũni, a kɩɩme tɩ b rɩk Wẽnnaam nabiyaamã tɩ yaa wasiya, sagl la base ne b rɩk Wẽnnaam nabiyaamã n tʋg n kɩsa Abi Talib tɩ yẽ reega wugrã yelle la zãabã yelle, tɩ sababa yaa yiibu rẽenem. Abi Talib ne Abdullah, b yaa maa yembre baa yembre, shaqiqa bo. Rell yẽnda zãaba la rogmã pãnga ya wʋsgo, a pa na n sak tɩ bũmb sɩɩse a yao bɩ ye. Rɩ yɩɩda wala ba-biidu la ma pa naame bd nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam saam-biib rãmbã yaa wʋsgo. Hamza rãmb fãa yaa saam-biib rãmb wa, Abu Lahab rãmb fãa yaa saam-biib rãmba. La bõe kɩ tɩ wa yãka Abi Talibe? Mi tɩ Abu Lahab yaa nabiyaamã saam-biiba la rɩ beem ne Wẽnnaam nabiyaam hal n tʋg n halke: تبت يدا أبي لهب. B bas bãmb fãa gill n yãka Abi Taliba mosã yaa rogmã bade a ba wa ne Abi Talib maa yem baa ye, la yẽ ne Abi Lahab yaa ba kae ma rãmbã wã pa ye. Yẽ wala pipi sabab yɩɩm n soaba mosã yaa wasiya. Kiid sã n wa na n loog n bas wasiya, ya wasiya wa rɩk n tʋma sã n pa wẽng n be be yaa tɩ lɛ wa Abdulmutalib paam n basa wasiya tɩ b kõ Abi Talib rel b na n kẽnga ne a be pa yẽnde bo. Rel Abi Talib sɩd yalsame ne Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yalsg hakɩɩka, hal n tʋg n tãag so-togd a sã n na n yɩ sore a ra pa basd Wẽnnaam nabiyaam yiri yɛɛsg yĩnga neb na n wa maana sẽn pa segde a ningda la a taoore maan wãna n yɩ sore. Relle Abi Talib baasa ne lagm n taare la Abdulmutalib dĩinã tẽn-kug tũudum la robse tũudum sãama Wẽnnaam nabiyaamã sa sallam sũur, tɩ Wẽnnaam sik ayat n yeel paase: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Fo Wẽnnaam nabiyaam pa kãnegd b sẽn data soab, yaa Wẽnd n kãnegde ne nina a sẽn date, Wẽnd n kãnegd ne nina a sẽn date. Relle sabab nuzula woto mosã ayada b sẽn tog sabab nina n kɩ tɩ ayɛra siga. Problème n be ka a problème zĩ yaa ye tõnd sã n yetɩ aya la sigame Abi Talib zugu. Surata Tauba gilla madaniya, yaa Madina la sige, a gilla fãa Madina la. Abi Talib kũuma yaa yɛɛne, yaa Madina bɩ yaa Maka? Maka. Abi Talib kaime taure ne Wẽnnaam nabiyaam maan hijira n yi Mak n kẽngame n kẽng Madina wa n kɩ tɩ bãngdbã neng mosã wilgame tɩ sababu nuzul a zu-loeeg n be be la bãngdbã nidgã pãnga sẽn na n kõ vẽenem hakɩɩka ne sababu nuzula bo relle bãngdb sãnda kõ vẽenem tɩ hadisa tʋʋm wa tɩ be Sahih Muslima pʋga min hadisi Abi Hurairata radiallahu anh sẽn deeg n yaa Abi Huraira nengẽ, Wẽnnaam yɛlr bɩ a yĩnga, a yeelame tɩ wãna: zara النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى وأبقى من حوله، tɩ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam tɩ wẽn kaaga a ma wã yaoogo n yãbe la yãbs neb ninsã sẽn karem n wubg yẽ wã bala a kẽnga ne sahab sasaare a yãbame la yãbs neb ninsã sẽn karem n wubg yẽ wã. Rẽ poorẽ t'a yetɩ wãna: ista'dhantu rabbi an astaghfira laha, mam kosam soaba Wẽnnaam n na n kos yaafa n kõ, falam ya'dhan li, t'a pa kõ maam sore, wasta'dhantuhu an adura kabraha, tɩ mam kosa sore n na n tʋg n kaaga yaooga, fa azina li, t'a kõ maam sore. Fazuru lqubura, bɩ tʋg n kaag yaada, fa innaha tudhakirukum al-akhira, tɩ yaada kaagra tẽegra yãmb ne laasra yelle. Rel hadis kãngã bee Sahihi Muslima pʋga tɩ bãngdb sãn da kõ vẽelem mosã hadis kãngã yẽnda la sabab nuzul sẽn ya vẽenega ne ayat kãngã sigbo: ma kana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikin. Bade Amina a sẽn wa na maan kaalem tɩ Wẽnnaam nabiyaamã tara yʋʋmã wãna yoobe, yʋʋmã yoobe tɩ lislaam nan ka wa ye, a pa kɩta yaa lislaam de tɩ lislaamgo pa wa ye. Nabiyaamã kɛs n yaa bõe na yã bi-bilfu yʋʋmã yoobe t'a maan kaalem n bas Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Bo relle yõ yaa koɛɛga tafsɩɩda bãngdbã sãnda sẽn kõ vẽenem ne sabab n nuzula kɔa bade sooda wa yaa madaniya, Abi Talib me yella ya yɛɛne Makka. Relle tɩ b kõ vẽenem mosã sẽn yaa ayɛd sẽn yaa vẽenega ne Abi Talib kũumã yaa Wẽnnaam koɛɛgã nina sẽn yeele: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Aya kãngã yẽ yaa woto: fo Wẽnnaam nabiyaamã fo pa kãnegda fo sẽn dat soab ye, Wẽnd n kãnegda a sẽn dat soaba yẽ siga Alla soab zugu, Abi Talib. Yẽ yaa woto. Bon, hadisa to n le wa tɩ be Musnad Imam Ahmada pʋga, Imam At-Tirmidhi malga lame ne Sheikh Al-Albani rahimahullah tɩ rao n kos yaafa ne a rogdbã yiibu sẽn ki zɩɩnemã wãnkatẽ b kiime pa lislaam kɔ tɩ b gɩdga t'a pa segd n kos yaafa n kõ ba bala b kii ne lagm n taat t'a zẽk yella n ta Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam n na n bao vẽenem ne yella tɩ Wẽnnaam siki: ma kana linnabiyi walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabu aljahim. Rel koɛɛ-koɛɛga sababu nuzula zĩigẽ gesg n be be rata bõe. Vɩɩsgo rata tahqiq ne siga Abi Talib yĩnga kɔ la ayɛda kolasa gomd sẽn na n gilli ya bõe la a teesd tõndo a teesda tõnd tɩ sã n tara rogdba tɩ b kiime n pa lislaamba b kiime n pa lislaamba sã dɩ pa kõ fo sore tɩ fo kos yaafa n kõb ye la ãmba vɩɩmã wãn-kate fo tõe n kosame n kõba fo tõe n kosame n kõba fo tõe n kosa kãnegd n kõba bala fo pa mi bũmb yĩnga Wẽnnaam sẽn na n wa tg n baase nebe la b sã n wa tɩ n kɩ ne kɩflmã a wãnkat kãng masã wãagdame wãagdame bale aya kãngã sẽn wa n siga sahab sãn da yeele ayɛ Annabi Ibrahim kosame n kõ a ba wa Annabi Ibrahim yaa a kosame yaafa n kõ a baroka la baroka yaa ra tẽn ku koasa Azar yẽ mengã n da peesd tẽn kuga yaa n koasd n wa kii ni rella wa tɩ lekr wa gom-kãngã zugu yetɩ wãna wama kana istigfaru Ibrahima li abih Annabi Ibrahim yaafa wa kosgo pa yɩ ne a baroka yaa illa an mau'idatin rɩllame tɩ yaa sɛka ya wala alqawle sẽn be Annabi Ibrahim sʋka ne a ba wa sʋka a vɩɩmã wãnkatẽ a ra kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kãnega ba wa n kot yaafa n kõta a vɩɩmã wãnkatẽ pa sẽn kɩk we yaa vɩɩmã wãnkatẽ t'a kot kãnegde n kõta la yetɩ illa an mau'idatin wa'adaha iya a sẽn da pʋlme ne a yɩ ne a ba wa falamma tabayyana lahu la wãnkat la yĩna sẽn vẽelg ne Annabi Ibrahim mosã annahu tabba wa aduwun lillah ya Wẽnnaam bɛ wãnkat bʋgɔ a sẽn ki poore a kiime ne a tẽn-kuga tũudmã la a rʋʋsa tũudmã tabarra'a minhu Annabi Ibrahim pidgame n yaa ba wa mosã yaa fa kosg ka le be bala wã n kɩ tɩ bãngdbã yeele fo sã n tara fo rogda t'a pa lislaam ye fo kos Wẽnnaam n kõ Wẽnna kãn ne fo Wẽnna wilg f sɩda gɩdgd ka be ye Wẽnna yaa fo sẽn tʋʋmde gɩdgd ka ye a na n pa ki wɛ Wẽnnaam sã n maana segl sõng t'a tuub ye kos-kãngã yaa kosg sẽn yaa sõma wa la a sã n ki goamã sarta ka mosã bũmb pa leb n sõm n maan yaase Wẽnna yaafa ka leb n yaase bõe yĩnga bade vẽelgame mosã t'a yaa Wẽnnaam bɛ bade a kiime ne tẽn-kug tũudum la rʋg-sõng tũudum yẽla falamma tabayyana lahu annahu aduwun lillahi tabarra'a minhu Annabi Ibrahim pidgame n yɩ a baroka yaafa kosg ka leb yaase wala d kos yaafa n kõ f rogda sẽn ki n pa lislaama yẽ gɩdga lislaamã pʋgẽ kɔ wala ãmba a vɩɩmã wakatẽ mosã aye fo tõe n malga lame fo tõe n malga lame n maan neer buudã fãa fo tõe n maana n kõ inna Ibrahim d bãng tɩ Annabi Ibrahim yaa la awahun ay raja yaa ned sẽn yaa leb sẽn meng soab wʋsg wʋsgo Wẽnnaam nengẽ halimun la lame yaa sugr soaba yaa sugr norg soaba la awahun ay la raja yaa ned sẽn lebsda meng Wẽnnaam nengẽ wʋsg wʋsgo halimun la lame yaa sugr norg soaba rele koɛɛ-koɛɛga ratame tɩ ãdem-biiga fo sã n tara fo rogdba tɩ b pa lislaam ye fo sõm n dɩka ne kẽen-sõngo neba wa Annabi Ibrahim n dɩk ne kẽen-sõngo ne a ba wa Annabi Ibrahim dɩka na kẽen-sõngo ne a ba wa ba wa yetɩda lame yaa la in lam tantahi la arjumannaka wallah sã n pa tek n base boolg nina fo sẽn boond tõnd n togdẽ wã f kiida ne kuglgre. Na n lob la kuga. Na n lob la kuga tɩ b kɩ. Tɩ Annabi Ibrahim me tar yão beedo ne ba wa maan wãna ne ba wa tuubi. Suratu Maryam: ya abati, ya abati, ya abati, ya abati, la ta'budu shaytan. Annabi Ibrahim boonda baaba ya abati, ya boolg sẽn naag ne nimbãan-zoeere la rogr. A kũm na ba wa nimbãanega t'a sẽn kɩ alhaal nina pʋga sẽn be wa kɔa n pa yãnde. Rel Annabi Ibrahim pʋgame n pʋg n pʋg n pʋg n pʋg n pʋg n pʋg hal n tɩg n tãag tɛkẽ tɩg n tãaga ba wa yõorã sẽn na n yi mosã ka leb n tar sẽn na n maan yaase pʋgame. A maana yão beedo ne ba wa yɩɩ lislaamã yão yõsga ne neb sãnda rũndã sẽn tar b rogdba tɩ pa lislaame tɩ Wẽnnaam maan fo segl sõngo n kãneg fo ne dĩinã ne lislaangã tɩ fo wʋk n lobe tɩ ya kɩf n dãmba, ya kɩf n dãmba pa baood tõk neba, pa baood malgd neba, pa fo nafa n tatba, pa f maan neer n tatba, fo wʋka f teedba n zoe tɩ kokorg n zoe tɩ fo n paam n lebg lislaam n soaba la ay saamba tʋʋmdã pa b toog ya fo ba fo sõmbame n yals ba nebã fãa sã n na n zoe me n basa fo sõm n yalsame n tar yão beedo t'a na yɩ lislaam, tar yão beedo t'a na n kãnegem fo me na n pʋga lame hal n tɩ ta tɛkẽ fo me midga pãnga a sã n wa pa yɩ lislaamã qada wa qadar ya Wẽnnaam bʋʋdo, ya Wẽnnaam kodlg la rẽnda fo me maana pãn tõoga tɛka a na kãneg la ne bʋʋsg n be be b pa sokd b rogdbã me sẽn pa yẽ tɩ lislaango pa lislaangã yaool n gãneg woto de yã wa yaa yeel mosã neb sãnd meng sẽn tagsda zug kɔ fo sẽn kãnegba ne lebg lislaamã fo kell n wãaga tõkr buudã fãa gilli ne fo rogdbã gilli n wʋk b n tʋlg n lobe bala daa nin menga baa bẽeda pa kaagda ye a ligdi pa kõt ye malgd pa tata ye bʋgmã sal pa f nan tik n baoola wa fo sã n da yãk f arzɛka n na n maana neere n zãa la fo malga malgdã pʋgẽ Wẽnnaam sã n bo a yita lislaam bade a miime tɩ fo dĩin nina fo sẽn bɩ a soab pʋgẽ ya dĩin rogmã kɩt n be be fo ket n kũmda a nimbãanda kɔa n pa yẽnde la rẽ sã n wa ka beem mosã a pa da wa ne kẽnd la rella ye sẽn tʋg n yaa wẽng n leb n tʋg n yɩɩd mosã yaa neb ninsã sẽn tara b rogdb mosã tɩ yẽ yaa lislaam la a lislaangã n kale n yala sẽn pa malge wa bɩda wa rãmba wala fo tara baaba t'a yaa bɩda soaba, a yaa bɩda soaba, a yaa lislaama wala y fãa naaga taaba zaka pʋgẽ kɔ kalimatu la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sẽn be ne fo masã da'watu tashih fo sõm n boola ba wa malgre zugu maana dĩin nina yẽ sẽn zãada a modg malgre a gãd Wẽnnaam nabiyaamã sẽn togse la bas bũmb ne wã nebã meng sẽn dog n taab kɔ yẽ soaba yẽ pẽe ne fo wã la nina nengẽ wã menga ba wa sẽn yaa lislaamã t'a dĩinã paam n kalma ne bɩda wã meng la sẽn dɩka loaba tʋlg n dat meng n da n maana t'a yɩ bugum biiga sã n mikame tɩ kɩfra yaa fo sõm n yalsame n baoola yaa yẽ wã yaa lislaamã yẽ wã neng wa yaa remsg bala wa yẽ neng n yaa remsgo bade da'wa wa yaa boolgã yaa nengã yiibu da'watu ta'sis ane da'watu tashih da'wa ta'sisa yaa allamba n ka b lislaamba wa n ka b lislaamba seglame tɩ d boolba bade da'wa wa pa kʋʋ koɛɛga bala tɩ ya lislaam bala b na n baood ne ye sõm n looga beene n tʋg n ta neb ninsã sẽn pa b lislaamã n bool b lislaangã zugu tɩ b wa lislaangã wã yẽ yaa da'watu ta'sis la da'watu tashih. Yẽ yaa zakã pʋgẽ moasã, da'wa kãngã yaa zakã pʋgã. Lislaam n be be tɩ b lislaangã rata remsgo. Wala b loɛɛga wãnkat sãnda, b no-goama wãnkat sãnda, b tʋʋma wãnkat sãnda, pa yaa fõgd ne alqur'ana la Wẽnnaam nabiyaamã sũnni. Bãmb dãmbã yaa remsg bal la b rata la mansa mool sẽn segd n malse. Fo sã n dɩk ne kẽen sõng ne wẽn sakdã, fo da tõe n fasma fo kɔa. Bala la fo sã n dɩk bal tɩ bõn fo sẽn paam n fasem Wẽnnaam dĩinã n sa wa bala, fo pa segd n tar tõk n ne ye. Fo sã n yã yaa wa fo mengã yigsdẽ la. Bala fo mengã pa rat mengã n vẽnege tɩ yaa fo mengã barok ye. Alaala sãn tɩ ta woto yaa wẽng wa wãngat kãngã fo lebsa la bõe mosã, fo rat n yiise la lislaangã zak pʋgẽ bɩ yaa pa zemsg wa. Rẽ yeel bãmba ne a taaba a rata malsgo badi a yaa sabab rũndã tɩ neb sãn da fasem dĩinã lebende n yaɩsd nabiyaamã meng sũnna alayhi salatu wasalam. Wallahi, rogdb wʋsg be be lame tɩ b ra beema neb koamã ne sũnna yaa fasẽng nin sẽn pa malga sẽn dang taoore neb sãn da sẽn ning b zugẽ wã, tɩ ned sã n fasem sũnna n kẽ lislaangã n gat nabiyaamã sũnna tɩ aye t'a ba sã n kia rɩkd n tɩ rõ lobame a tɩ pa maan daoa meng wa tɩ yaa vʋʋn tɩ lob bala. Karem bãmba karema neb ka, karem bãmba karema neb ka tɩ b ket n zĩig gad rella. A sã n wa wʋm t'a biigã kẽnga sũnna pʋgẽ daare, musib wame nan pa kao seema biiga yen wa kaane wã yã maam yẽ ne a ba zu-lees n be be la yaa sũnna poore. Yẽ sẽn kẽ gad sũnna bala, a ba wã sẽn wa n paam kibare t'a kẽ sũnna, a pa pʋʋsd ne bãmba, a lebda sũnna me sẽn n pʋʋsdẽ. A ba wa tʋʋka a nugã yĩngri n yi n gilgd ne saka gill n yãbr b wa sõnga mosɩb sẽn sig yẽ zak n kɔ a gilgd ne saka yãbda tɩ yẽ mime tɩ yẽ sã n ki soy n na n maana yẽ daoa ka be tɩ wã lebg yẽ menga zu-lɛɛga yẽ menga pa gõe yʋngẽ t'a wa n na n sok n ges woto wa yẽ kẽ a ba wa hake pʋgẽ bɩ yẽ lebgda n bɩ ba maanda wãn ba neda la sẽn kuk zug n gilgd yãbda la tɩ m yaa ye a pa tar hake ka ye. Sã n la mik n lame tɩ yaa yelle sẽn malge la yell sẽn sakde la pʋʋsgo fo tãdge rogd hake bɛdbame kɔ la yell nin fo sẽn gada soab nin sẽn naana fo la naan yẽ wã n sagd tɩ b tũ rella. Yell pa tõe n bas Wẽnnaam sagl la n tũ yẽ raaba ye. Yẽ sẽn kʋk zug n gilgd n yãbda, a na n kʋka zug n gilg n yãba, na n kʋkame a na wa n sike pa sak tarb kɔ. La mam kõ kɩsa Sa'd bin Abi Waqas. Sa'd bin Abi Waqas ne a ma wã yɩ wãnto ma wã boola lame n soka n ges yãmb dĩinã sagenda yãmb ne bõe t'a yetɩ rogem tõkre la pʋʋsgo la malgre sõd n kẽnge la yetɩ ao sã n yaa woto mam sagendame m sagend f lame tɩ f kɩple ne Wẽnnaam nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyaamã pʋgba n pa yaa re mam sã n sɩd yaa fo ma hakɩɩka tɩ fo wilgame tɩ yãmb dĩinã me sagenda ne yũubu yẽ neng yẽ wãaga la woto hal n tʋg n ki. Fo yãngsde rɩka n tar rasmã tãabo pa rɩtɛ pa yũudi wa sobgde. Saad bin Abi Waqas yeelame yaa yãmb yõ yẽ sã n da yaa bãmb koabga pa yembre bãmb koabga yãkd yembre yõ koabga fãa na n yɩɩ tɩ m pa tare Wẽnnaam dĩinã zoe m pa na n yi lislaambe. Tɩ Sa'd bin Abi Waqas tara yao Imara bin Abi Waqas yẽ n wa n ges pʋg-yãngã alhaala pa alhaal sõng ye t'a wa tɩ b pʋg-yãngã tɩ n ges a yelle bao rɩɩm n kõ la bao koom n kõ tɩ paam n vʋʋga pʋg-yãng sẽn vʋʋg la sẽn kãaba Sa'd bin Abi Waqas. Sa'd bin Abi Waqas yeelame aya rãmb n sig alqur'ãnã pʋgẽ mam ninga tɩ Wẽnnaam tɩ وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إن كان هل أنت وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. Fala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Tɩ aya kãngã siga bũmb zugu la bõe n maane Wẽnnaam kãnega pao yãanga t'a yetɩ la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. A sabat tabdem la woto a tabendame n kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam kãnega a ma wã t'a wa les laangã pʋgẽ nin-sabg pʋga ala la nina sẽn be be wa ay yẽ me yɛla pa tar nenga ala neb wʋsgo be be lame ay pa tar tabendem zĩig kɔ sẽn tar lamsg woto n tar lamsg woto pa tõnd bãnga sẽn loog ne dĩin niname wala nina bãnga sɩda a mi sɩda a rat n na n gãda sɩda a rat n tʋma sũnna a rat n pila a pagba a rat n na n malga a fut n zemse a rat n na n basa a toɛɛngã la geta baaba b geta t'a botone wala ya gẽeneg koe tɩ b gilgd n maan tɩ a na n zemsame na n zemsame tõnd nan pa tõe n vẽlg mos-mosã ye wala vɩɩrame sã n ket n fãa tõnd na n pɔgda n bad ning doose bala d watame sẽn tar woto n tar woto la ala wilg fo ne nin-kẽemã a nan na n dãnga to Wẽnnaam nengẽ sʋkra la woto ba sã n dãnga n kĩ fo na zĩ n kollda tall woto fo yaool n yɩ dĩim soaba ya woto n be neb sãnga tɩ b tar lamsg woto yaa lamsg bala sãn paam soose tɩ b soos n lak n tũ n pʋʋs la b yik n yɩ n lamsdẽ n get a wen pa yãma n teesdẽ tũudb ne wa n tũud wotone pa rat n nam gad dĩinã me n gadb hakɩɩke tɩ ba wa yõ pa rog malgr wa ye bãmb gadame tɩ woto wa yaa rogmã malgre bala gũus nin-kẽemã t'a sũurã sãam ne fo yẽ me naag rogmã malgre ayai rogmã malgrã yaa fo yɩ sabab tɩ nin-kẽemã bãng sɩda la a kãnege tɩ y fãa tɩ naag taab Wẽnnaam yol-soga zak pʋga bõe yõod n be tɩ fo sã n tʋg n be aljan tɩ yẽ be toog pʋgẽ boola tɩ y naag taab kae bɩ y boond naaba wa bɩ y pa boond naba tɩ Annabi Ibrahim boola ba Wẽnd tʋm-tʋʋmã sallallahu alaihi wasallam yaa ba rãmb la sẽn teega wa yaa ba rãmba la sẽn teega n na n taas Wẽnnaam diinã kɔa yãmb pa yẽnde la wãn ka tɩ na tõnd yaa la naaga ne moore tɩ bɩ pa sõm n maana ba waazu koe bɩ fo rogra bʋre o maanda waazu ba fo mi dĩinã fo get n bala ya woto bala ya pɔgd woto bala n lamsdã bala saagda Wẽnnaam kãnegd fãa gel naam idan وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. ريبورن تونا ميتوانا وما كان الله أدوين ينبيا ليضل قوما نم من هزما أهن كان قبودي لما نبسيغل سنقودي n tees b so tɩdga rɩllame t'a maan wãna t'a a vẽelg n wilgba bũmb neb sẽn yaisde wama kana Allahu liyudilla qauman ba'da id hadahum a sẽn kãneg ba loogr poore hatta yubayyina lahum hatta t'a vẽelg n wilgba ma yattaqun bũmb neb sẽn na n tall n zoe Wẽnnaam ne bãng tɩ woto yaa wẽn sagle tɩ b tʋm la bãng tɩ woto yaa Wẽnnaam sẽn harem n yɩdge tɩ b tek n base tɩ gomda maana Wẽnnaam pa yõkd yamba ne sɩbgre rɩllame t'a kõ vẽenem bad aya d kãngã aya rãmba taab n be be sẽn vẽenegda Wẽnnaam sẽn yetɩ wãna wama kunna muadhibina hatta nab'asa rasula tõnd pa yɩ n na n sɩbge hatta tɩ tõnd tʋms tʋm-tʋʋmba tʋm-tʋʋmba wãnga a biisã yaa bõe yaa sẽn na vẽelg Wẽnnaam yembsã Wẽnnaam sẽn date la a sẽn pa rate vẽelem paamame masã fo n na n ges masã fo n na n tʋma soaba rɩlem sã n wa na n sɩbg fo b sɩbgd f la ne vẽelem Wẽnnaam rɩka sɩbgrã n yaglge ne bõe bi irsali ar-rusul ne tʋm-tʋʋmba tʋmsgo tʋm-tʋʋmba sẽn wa yaa vẽelg n wilg yembsã. Wẽnnaam data woto, Wẽnnaam gɩdga woto. Yãmb pa yẽnde, Wẽnnaam le wilgame zĩiga to: rusulan mubashirina wa mundirina lianla yakuna linnasi hujjatun ala Allahi ba'da arrusul. Rusulan, tʋm-tʋʋmba, mubashirin, tɩ b yaa sũ-noogdba, wa mubashirin wa mundirin, la b leb n yaa bug-hudba, lianla yakuna, bʋ ning tɩ ra yɩa, linnasi, yẽ nebã yaa, hujjatun, tikri, dalila, ala Allah, Wẽnnaam zugẽ, ba'da rusul, tʋm-tʋʋmã waanga poore. Sã n tog n ta laasre, tõnd pa wʋm ye, yaa y nem tʋm-tʋʋm pa wa yãmb mengã la dalila wãagame wa. Sã n yaa tʋm-tʋʋmbã n pa wa yaa yẽ, tõe n yɩ tikr wɛ la tʋm-tʋʋmbã sẽn wa wa. Yãmb lekame tɩ bõe, y sakame bɩ y tãdgame, rel yaa dalil wãagr wa, yaa rẽnd tɩ da paam padem kɔ rel kaoome. Wẽnnaam yeelame: wama kana Allahu liyudilla qauman, Wẽnnaam pa yɩ n na n menes zãma, ba'da id hadahum, a sẽn kãneg b loogr poore, hatta yubayyina lahum, hatta t'a vẽelg n wilgba, ma yattaqun, bũmb yĩnga b sẽn maan wãna, b sẽn yaɩsde, aw b sãn na n yaɩs Wẽnnaam ne bũmb nina. Bãng tɩ woto yaa Wẽnnaam sẽn date, woto yaa Wẽnnaam sẽn gɩdge bo. Rel dalil yalsgo Wẽnnaam dĩinã pʋgã yaa tɩle taoore nob kɩfl neda wala b yõka ne sɩbgre, wala pa tõe n kell n kɩfl ned woto bala tɩ dalil ka be wa la. Rel la b maoota fasam dalil dãmb ninsã sẽn wa n wilg t'a tʋʋmda gɩdga Wẽnnaam dĩinã pʋgã, wala yaa kɩflem Wẽnnaam dĩinã pʋgã, yaa tɩle tɩ b vẽlg rella n wilga, la b yaool n maan wãna, la b yaool n gesa yeel kɔ sẽn yaa b na kɩfla tɩ b kɩfla rel tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna. Rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam yetɩ: inna Allaha, bãng tɩ ad Wẽnnaam yaa, bikulli shay'in, ne bũmba fãa gilli, alim, a yaa milem soaba. Inna Allaha, bãng tɩ ad Wẽnnaam yaa, lahu mulku samawati wal ard, yẽ so saasa naam la tẽngãngã naam, tasarrufan, rãmbgo, wa milkan, la soolem. Yẽ maanda sẽn date, yẽ rãmbda sẽn date. Inna Allah lahu, yẽ la habar muqaddam, tɩ mulk ya bõe, mubtada muakhar, tɩ gomda ya uslub qasr wa hasr, ningme tɩ saaga le tẽngãngã gilli ya Alla soolem, milkun lillah, ya Wẽnda yentã yẽ so. Ned pa lagma saaga la tẽngãngã soolmã pʋgẽ ye, pa rãmbgo, pa soolem. Yuhyi, yẽ n vɩɩmd, wa yumitu, yẽ n kʋʋde, sifat rububia, tʋʋm bãmba yaa Alla tʋʋma wẽnde. Wala tawhid rububia wa yeelame tɩ wãna: ifradu Llahi subhanahu wa ta'ala be af'alih kalkhalq wa nanego wa tadbir, la yɛla rabsgo, wal ihya, la vɩɩmgo, wal imata, la kʋʋbo. Tʋʋm bãmba welga ne ãnda, Wẽnda yentã. Ned sã n wa yetɩ mam kʋʋdame, fo pa maan neere, pipi fo lebga lagm n ta neda bade fo lagma Wẽnnaam tʋʋm pʋgã sẽn welg ne fo lagma Wẽnnaam tʋʋm pʋgẽ sãn maan wãn a sẽn welg ne fo pa fʋʋs yõor n wa re tɩ fo tõe n yãka yõore. Sẽn fʋʋsa a yõora, yẽ yentã tõe n yãk yõora. Bũn-naaneg pa tõe n yãka to yõore. Sã n wa tog n yɩ fo yaa sababo, Wẽnnaam bʋʋme n kʋrle neda na n yɩ dũni wã yiibã na n tũu ne fo sababu la, amma pa fo yãk yõora wa. Bala yẽ reng n kʋrrame tɩ be lausl mahfuz n wa t'a na n pa wa vɩɩmã pʋgẽ kɔ. Khalid bin Walid a zĩnda nabiyaamã wankatẽ n zabe, n zĩnda Abi Bakar wakatẽ n maan wãna n zabe, n wa looge t'a Omar wa t'a ra be so-daasã taoore. A Omar sẽn wa wa bala n maan lɛtre n toola yetɩ m sikus la so-daasã taoore n ninge Abu Ubaida ibn al-Jarrah, aminu hadihi al-umma. La sã n gese Abu Ubaida yɩllem Wẽnnaam nengẽ yɩɩda Khalid bin Walid. Bala yẽ naaga ashara almubasharuna biljanna ne piini la b sẽn noog b rãmb sũudi tɩ b yaa aljan koam tɩ b kẽ tẽngã korsgo. Abu Ubaida naam la Khalid pa na piigã pʋgẽ ye la sã n ges sã ne su-keelem la raoodo la bãngre zab-laaga. Khalid bin Walid sẽn tar bãngr yɩɩda Abu Ubaida tɩ Umar bn Khatab wa n lɛtde n yiisa sodaasã taoor n ninga Abu Ubaida tɩ munafiqsã sɩng tɩ zɩɩlmã wãnkatẽ Khalid bin Walid ne Umar bn Khatab ra pa wʋm taaba yaa rela paam occasion na n maan n dogle yẽ la sẽn yiisa Khalid sodaasã taoor la Khalid Walid yeele mam pa zab baa daar baa yen tã Umar bn Khatab yoor yĩnge mam zabda Wẽnnaam yĩnga la leba Abu Ubaida poorẽ ninga Abu Ubaida taoore la yẽ le poore a le poore tayb a zabame n tʋg n maan wãna n tʋg n looge a sẽn wa n na n yɩ dũni a maana kaalem tɩ bõe zake maana kaalem a zake a yetɩ zab-laag ka be yẽ sẽn kẽ n pa bõos Wẽnnaam ne shahada ye yẽ tʋg n ki zab-laagẽ wã a yĩngã pʋgẽ nug sẽbd ka be be soog bɩ kãn sẽn pa be ye la tɩ rũndã maam n kiidem zakẽ wa yʋgem sẽn kiida baare pa zab-laagẽ d wilgame tɩ yõorã soab ning sẽn fʋʋsa yõorã yẽ a yel-tã n tõe n dee yõora wala pam sã b ges wa sãn ka mam yik n keel kãngã f menga yel mam da kõn zĩig m zakẽ pa rɩla ye yaa Wẽnnaam sẽn bʋ kodre la wotone kɔ idan Wẽnnaam yeelame tɩ wãna inna Allaha lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumit wama lakum yãmb pa tare min dunillah zĩng ne Wẽnde min waliyin yɩ lallda sẽn na n lal yãmba n sõng yãmba wala nasir yãmb leb n pa tar sõngda zĩnga a ne Wẽnnaam rẽ poorẽ moasã tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna laqad taba Allahu ala nabi sɩlla hakɩɩka ad Wẽnnaam tuubame yaa nabiyaamã zɩgo walmuhajirina la muhajirinba n yib Maka n kẽng Madina wal ansar la ansara bo ayar sẽn paasd yiib mosã la woto tõnd da wilgame tɩ zĩis wʋsg wa alqur'ana pʋga b sã n pʋde muhajirinma ne ansara muhajirinma n be bõe n be taoore والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار كوا لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار b rɩkd n lʋʋs taoor wakat fãa yella yẽ la bãngdbã wilg yaa tɩ sẽn ya yɩllem pʋgẽ muhajirin ba yɩdlmã Wẽnnaam nengẽ yɩɩda ansara fadla la woto ansara n pʋgd Wẽnnaam tuubame yẽ nabiyaamã zugu la muhajirinma wal ansar ne ansara bõe zugu salse la tudgr sãnda sẽn zĩ neb nengẽ zab-laasã pʋga wa Uhud sẽn yɩ to-to wa sahabsã la sã n yi tãngã zugu n sigada wa Badre b sẽn yõge yemsã n wa ne Umar Khatab tagsgo yabra kob gilli tɩ Wẽnd tʋm-tʋmd sa sallam yeele b na n maana fidiya ned fãa na n yaoome ligd alkadre n deega menga wasɩ wa sẽn wa n na n wa sõnga Omar yel bãmba buudo Wẽnnaam yaaf n basame kɔ la lakad taba Allahu ala nabiyi والمهاجرين والأنصار الذين نبني سبا اتبعوه هم فوق وينام نبياما في ساعة الأسرة كلمة وكاتو تبان ده ولي كلمة وكاتا كانوا مسا غزوة تبوك يا تبوك زبرا تبوك زبرا يي كلمة تامبو بدي بونزو مسكبي زبل تير كبي rɩɩb ka be neooda ka be ya toog yen ye la m ne rɩ fãa bala sahabsã kell yiime n na n kẽne yeela bõe fi sa'ati l usra keelmã wakato tɩ b kẽng Tabʋʋke rẽn kɩ mosã tɩ bãngdbã sõta nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam sẽn va yaa sẽn kẽng Sham soolmẽ wã yaa naoor a naase la yaool n yɩ dũni a rẽenem yaa sẽn tõa sãn-biiba Abi Talib n kẽng Sham ne commerce a yiib soaba yaa sẽn kẽng ne a Hadija arzɛka commerce Sham. Lagm ne a biiga Maisara. A tãab n soaba mosã yaa Isra, a sẽn na n dʋʋg n kẽng saasẽ wã. Koɛɛ sẽn malge a tũu yɛy ne Sham, bala Filistin ya Sham, Filistin, Ordon, Dimashq, tẽn bãmb fãa ra naaga taab tɩ b boond tɩ wẽ Sham. Bon, yaa sẽn wa n weel weelame sã la ned fãa sã n pa dɩ Sham ya yalmã wʋsgo. Rel Filistin ya Sham. A kẽnga Sham, yaool n loog yɛ ne saasẽ. Sẽn na n paas naas n soaba mosã yaa Tabuke. Tabuk a ka be Sham soolmã pʋgẽ ye, la ra be Sham bõe gouvernement wã tẽngd kɔa. Wilgame tɩ yaa Rom Herakl yẽnda so Tabuke. La Tabuk pa na Sham soolmã pʋgẽ ye, la bãmb n da soba. Bãmb naamã pa yẽnda zãad bãmba. Kɩɩme tɩ yẽ me naaga bõe? Yẽ me naaga Sham. Ya wa kẽna wãna? A naase. A naase. Wala. Rel tɩ bãngdbã wilg mosã bõe n kɩt tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam voyage yaa Sham, tɩ pa tẽngã to tɩ rella Sham. Yaman yaool n pẽe ne mako. Yaman yaa pẽe ne mak n da yɩl. La riwayat n sẽn fãa sẽn wa n wilg tɩ nabiyaamã kẽnga Yamane pa tabd ye. Sham la kẽng. Bõe n kɩt tɩ yaa Sham? Rel bãngdbã wilgame tɩ yaa sabab rãmba tãabo. A rẽenem Sham yẽ n yɩɩd ne nabiyaam dãmb wa wʋsg. Nabiyaam dãmbã wʋsg fãa yel yaa Sham wala Falastin. A sẽn ta be wa, Wẽnnaam yika nabiyaam dãmbã gel kyap t'a yeel imaam n pʋʋsba tɩ Sham tara yell n wʋsg Falastin. Nabiyaam dãmbã wʋsgã fãa yelle yaa Sham. Bõe rẽ kɩ tɩ a voyage wʋsg fãa yaa yɛɛne Sham. Bala nabiyaam nẽmã vẽenemã bee beene. A yiib n soaba yaa yaab tẽnga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim yaa yɛɛne la a yiya yaa Sham. Sẽn na n paas tɩ yaa tãaba, Sham ra yaa alkibla ne pʋʋsdba alkitaaba. B ra teesda Sham n pʋʋsde. Bala alkitaaba bãmb n da ket n tar tõkr bilfu ne saas n dĩinã kɔ. Ba wa mikame tɩ b tels telsa yɛl sãnd yẽ n paas paasme. Bãmb n da sõo tẽn-kug tũudba la rog tũudba. Bala arab rãmbã yẽ yaa tẽn-kugba la b ra tũuda. Bãmb pa tar gafo wɛ n pa yẽnde. Bõ rel sabab bãmba b tãaba n kẽ tɩ nabiyaamã voyage rãmb wʋsg fãa yaa yɛɛne yaa Sham la a kẽnga. الذين اتبعوه في ساعة الأسرة من بعد ما قاد، من بعد ما كاد سن پẽlg loogr poore يزيغ قلوب فريق منهم. Neb sãn da sũy sẽn seng bʋdgre n yɩ sɩda. Neb sãn da sũy sẽn seng bʋdgre n yɩ sɩda yẽ la bõe من بعد ما كاد يزيغ قلوب. يزيغ a maana yaa bõe? تميل عن الحق. Sẽn kelld n basd bõe? N basd sɩda فريق zãma منهم sẽn yib pʋgẽ. Bala munafiqsa la sẽn wa n yilgd n gom tɩ sã ges wa wẽnna wʋk neb bala n tɩg n lob halkr pʋgẽ. Est ce que tõnd tõe n zaba ne Rom dãmba soda bɛda tar zab teedo n tar pãnga? Bala wãnkat kãng tɩ Rom ya wa rũndã tẽn bɛd-bɛdã pʋga tẽn-bogl tõe n dɩk bilg ne wa Amerik bal kɔ. Bala yẽle nebã fãa zoe tɩ la wãnkat kãngã tɩ Rom me yaa woto. Bala a soolmã yalmã. Bon, a sãn na n zab me sodaasã pa tar tɛke tɩ sãn na yaɩsd n kɔ yɛla Wẽnnaam tɩ wãna من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم. Rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam tuuba tuub b zugẽ n yaaf n basba sals ninsã sẽn zĩnd nebã kɔ. Bala sũurã meng sɩng n na n bʋdg n bas sɩdã menga yẽ menga yaa wẽn-keesgo la Wẽnnaam yaafa. إنه d bãng tɩ Wẽnnaam بهم ne sahabsã yaa رؤوف a yaa lomsda رحيم la le yaa nin-bãng-zoata. Wẽnnaam a nebã a yaa lomsda la leb yaa nin-bãng-zoata tɩ d kot Wẽnnaam. Wẽnnaam maan d fãa gilla segl sõngo, Wẽnnaam yaafd fãa gilli. Relle ayr 119 la rũndã karengã na n yalse le kos Wẽnnaam ne sẽn wate tɩ d yaool wa paam taaba. Wala rele d na koees n be tɩ d rat n na n taase tɩ yaa biiga yembre wa ne tʋlsem taal ra yik n wa wala na pa paam taoor ay ra rɩk yẽ soaba ye. Bala d ma biiga ya pʋgẽ yãng n pa.